mandum droeneuh, hana keucuali di Aceh, luwa Aceh, mandum bansa Aceh. Nyoe uroe nyoe lôn peugöt saboh siaran langsung menyikapi padub-padub boh hai nyang teujadi di Aceh nyang sangat resah, nyang membuat potensi terbelah-belah, terpecah-pecah akibat na pihak-pihak nyang sengaja menginginkan bansa Aceh bèk meusaboh. Nyoe han sép-sép konsep dimainkan di Aceh, semoga rakyat Aceh pake sesama bansa. Nyoe lôn teungoh lôn duek, teuingat keu droeneuh mandum bansa lôn nyang na di Aceh. Nyang peureulèe lôn peusampai sinoe neupiôh keudeh pola-pola pike nyang sengaja dicuci otak geutanyoe mandum nyoe untuk tameulo, tameupaké. Hanya beda-beda pemahaman, beda-beda pendapat, beda-beda cara seumike terhadap mandum hal. Nyoe lôn hana lôn seubut peusoalan soh nyang beutôi, soh nyang salah dalam menjalankan ibadah inan di Aceh. Tapi nyang peureulèe lôn garis bawahi nyoe, syedara-syedara lôn, bèk tameupaké. Mungkin geutanyoe kureueng ileumèe daripada syedara-syedara nyang laén. Nyang penting geutanyoe tajalankan ibadah meunurot keuyakinan droe teuh, deungon nyaman droe teuh, bahwa geutanyoe bertuntunan kepada Al-Quran dan Hadis. Ketika na ustaz-ustaz nyang disampaikan berbeda cara deungon seumike, taabaikan mantong. Nyang bèk tameupaké, nyang bèk takheun keu ureueng nyang menyampaikan nyan kafé, takheun sesat. Nyoe hana punya hak bagi geutanyoe. Nyan adalah konsep-konsep adu domba, konsep-konsep untuk paké geutanyoe. Lumayan antara N dan GAM. Persoalan ideologi Aceh Merdeka nyang ka dihentikan, tentang ideologi kedaulatan Aceh, tentang ideologi nasional Aceh, nyoe nyang ka dihentikan. Nyoe nyang peureulèe lôn peusampoe sinoe harôh talakèe tanggung jaweueb. Bèk dijak sebarkan fitnah-fitnah. Bèk dijak sebarkan konsep-konsep adu domba di Aceh. Nyoe syedara-syedara lôn nyang peureulèe neupahami mandum. Bèk dipeuleumoh keu keusatuan dan persatuan geutanyoe hanya gara-gara beda pandangan, beda pendapat, beda cara menganalisa, beda cara menjalankan. Padahai bansa Aceh terkenal di seluruh dunia. Bansa Aceh yang kuat bersatu padu, yang dapat menerima perbedaan-perbedaan. Nyoe nyang peureulèe lôn peusampoe di sinoe. Nyoe nyang na nonton, peunonton nyoe, syedara-syedara lôn mandum, neukirém saleuem lôn keu droeneuh mandum, syedara-syedara. Meusaboh tanyoe. Catat lôn telepon syedara-syedara bansigom Aceh nyang tem pike terhadap perjuangan Aceh uroe nyoe nyang ka teuputus, nyang ka dijadikan perjuangan Aceh untuk kepentingan pribadi dan kelompok. Uroe nyoe hana peureulèe taharap tokoh-tokoh nyang tatokohkan nyan, nyang tapeucaya nyan. Karena bukti awaknyan hana lé jipike untuk kepentingan nasional Aceh, hana jipike lé. Nyang na bagi awaknyan kiban cara diciptakan perpecahan, kekacauan, semoga awaknyan nyaman untuk dimita jabatan bak RI, dipeutumpôk kekayaan bak RI, dibloe harga diri perjuangan, dibloe harga diri para syuhada, dibloe harga diri bansa. Nyoe nyang na lam ulèe awaknyan uroe nyoe. Maka di dalam siaran langsung lôn nyoe sengaja lôn peugöt siaran langsung. Semoga syedara-syedara lôn nyang aktif di FB meupahami uroe nyoe. Yang terjadi di Aceh adalah sengaja diadu domba, dipecah belah. Nyoe kheueh nyang geukheun, nyang bermain nyoe aneuk-aneuk para Muhammad Panglima Tibang, cucoe para Muhammad Panglima Tibang, cucoe cuma nyoe nyang ureueng nyang bermain di Aceh. Betul-betul. Semoga tapeutuwoe tentang perjuangan Aceh Merdeka. Semoga bèk na lé kekuatan geutanyoe taperjuangkan perjuangan para syuhada. Nyoe syedara-syedara lôn. Nyoe nyang neurespon dalam video langsung nyoe hana disebut satu persatu. Tapi mandum keudroe lôn peumulia. Nyoe lôn sebut Faizawi Yakub, saleuem peumulia ureueng droe lôn. M Jafar, saleuem peumulia keudroe. Raja Lepak, saleuem peumulia keudroe. Raja Lepak. Nyan nyang droe peugah beutôi. Dipike droe maséng-maséng. Tapi neuingat, bèk terpecah belah. Bèk dianggap sahabat geutanyoe. Nyang pike keu pruet droe nyan keuh ureueng-ureueng nyang ka cok damé, nyang cok jabatan, nyang peukaya droe. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Bèk diadu domba geutanyoe, nyang geutanyoe mantong teuglong teurimang. Tapike teuhadap peujuangan. Nyoe syedara-syedara lôn mandum. Neucatat leubeh uroe nyoe mandum garéh aneuk bansa nyang di seluruh wilayah. Neutuléh leubeh telepon takomunikasi, tamita solusi kiban göt teuhadap Aceh. Bèk Aceh ruyang yo laju. Aceh hana lapangan keureuja laju. Aneuk yatim hana soe pakoe laju. Janda hana soe pakoe laju. Anggota GAM di lapangan hana soe pakoe laju. Sedangkan Aceh punya hak nyang saban, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang peureulèe lôn bicarakan bak droeneuh uroe nyoe. Sayang that, weueh that até teuh takalon dalam meuseujid karu. Syeuruga neuraka nyan na. Hana peue takeucam sesama bansa, sesama Islam teuh. Meunyoe hana cocok peumikiran droe, taabaikan droe nyang bèk tameukaru-karu. Bèk tajadikan Islam, tajadikan ajaran, bèk tajadikan tuntunan untuk kepentingan politik. Nyan nyang bèk na. Bèk tajadikan MoU untuk kepentingan politik, bèk takorbankan perjuangan untuk kepentingan politik sesaat. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe di Aceh. Nyoe nyang mainkan lôn peugah teusabe. Aneuk Muhammad Panglima Tibang nyang bermain di Aceh uroe nyoe. Mah hana lôn sebut soe-soe aneuk Panglima, nyan neupahami keudroe. Keudroe hana punya hak untuk tasampaikan soe aneuk Panglima Tibang. Tapi nyoe indikasi keunan aneuk Panglima Tibang nyang bermain di Aceh uroe nyoe. Untuk diadu domba nyoe, dipeucah beulah geutanyoe, dipeuhanco persatuan dan persaudaraan. Semoga geutanyoe bèk na lé tagerakkan ideologi-ideologi untuk kepentingan nasional Aceh. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara. Neucatat leubeh lôn, 0853 151 111. Dan neucatat u mandum telepon-telepon uroe nyoe aneuk bansa, ban seuleugom Aceh nyang hana soe peureumeun, nyang hana soe lé meusaboh, hana lé jalan untuk meusaboh. Neucatat, akan taduek bersama-sama, tamita solusi kiban göt untuk Aceh ukeue. Nyoe syedara-syedara lôn mandum. Bèk lé tameupaké sesama ureueng, sesama aneuk bansa nyang mantong pike teuhadap kepentingan bansa secara nasional Aceh. Walaupun salah cara menyampaikan. Sigohlom gobnyan geutabek merah putih, sigohlom gobnyan geucok jabatan bak RI, sigohlom gobnyan geujak lam partai putéh, nyan mantong tahargai keu aneuk bansa syedara-syedara lôn mandum. Nyan tahargai. Tapi keutika jih ka jitamong lam partai politik, keutika jih ka jitamong lam peumeurintahan RI, cok jabatan, nyan hana peue lé geutanyoe sampai peumulia seutinggi langét. Hana peue tapeumulia keu ureueng-ureueng nyan, syedara-syedara lôn. Uroe nyoe walaupun ureueng nyan taanggap geutanyoe sigampae, aneuk miet hana jeulaih, segala macam, tapi keutika lam babah jih jiteubiet ideologi peujuangan Aceh Merdeka untuk talanjutkan, nyan harôh tapeumulia, syedara-syedara lôn mandum. Dan geutanyoe hana peureulèe caci maki keu soe mantong. Hana peureulèe tateumeunak keu barang soe mantong. Nyang hana tem bèk lé keudéh. Nyang tem mantong tapeusaboh droe teuh, syedara-syedara lôn. Adak beusidroe, adak dua droe, adak lhèe droe. Adak hanya padub-padub droe. Tapi nyang penting antara geutanyoe bèk lé tameupaké, bèk lé saling cela-meucela. Uroe nyoe Aceh adalah milék geutanyoe mandum. Aceh hana milék bansa Aceh. Aceh adalah milék aneuk para syuhada. Aceh adalah milék aneuk para ulama. Aceh adalah milék aneuk para sultan. Aceh milék bansa Aceh nyang mantong pike teuhadab marwah martabat bansa Aceh. Syedara-syedara lôn, nyoe ureuëng teupaksa lôn peugöt lom lam video seucara langsung. Seumoga lôn beujeuet lôn kalon droeneuh, respon droeneuh langsung keupada lôn. Nyoe neucatat video lôn, tulisan lôn, neucatat syedara-syedara lôn. Uroe nyoe hana jeuet lé taseurahkan peusoalan Aceh pada ureuëng-ureuëng padub droe nyoe. Ureuëng nyoe ka mangat-mangat, ureuëng nyoe ka kaya-kaya, ureuëng nyoe ka lam jabatan RI nyang hana lagée sumpah. Dia baca sumpah kembali, sumpah RI kiban nyang ka dilakukan dan sumpah peujuangan Aceh Merdeka kiban. Nyan geutanyoe. Dan geutanyoe nyang gohlom talakukan sumpah deungon RI, geutanyoe adalah saboh bansa nyang harus tahormati syedara-syedara lôn mandum. Nyoe beuneupahami mandum oleh droe-droe mandum. Mudah-mudahan di dalam video nyoe beujeuet saboh reunungan untuk taseumike di mana geutanyoe nyoe teungoh diadu domba, teungoh dipeupeucah beulah deungon sigala cara, teungoh dihancorkan keusatuan persatuan, teungoh dilemburkan ideologi konsep keuacehan, teungoh dihancorkan seumangat-seumangat peujuangan syedara-syedara lôn mandum. Nyoe teungoh teujadi uroe nyoe syedara-syedara lôn mandum. Nyoe beuneupahami syedara-syedara lôn mandum. Maka jih, uroe nyoe himbô lôn hana lé lôn peugah haba panyang. Uroe nyoe meusaboh mandum geutanyoe. Catat nomor-nomor telepon mandum wilayah akan taduek uroe nyoe untuk tasampaikan teuntang nasib peujuangan Aceh Merdeka. Tinggai tapeusampaikan uroe nyoe solusi nasib teuhadab bansa. Takalon uroe nyoe. Lôn weueh that até keu syedara-syedara lôn kok GAM di lapangan hana soe peureumeun. Uroe nyoe ka maséng-maséng. Keutika pun na masalah di dalam udeb ureuëng nyan, hana lé dihiraukan keu geutanyoe syedara-syedara lôn. Ka maséng-maséng. Uroe nyoe peutinggi nyang ikot-ikot peutinggi padub droe nyan uroe nyoe nyang seakan-akan keubal huköm. Nyan pih hana peue dicoba-coba. Uroe nyoe huköm Indonesia teutap akan dihabiskan ureuëng-ureuëng nyang memang uroe nyoe harôh dihuköm syedara-syedara lôn mandum. Teutapi sayang, keukuatan geutanyoe ka dipeuleumoh oleh droe keudroe. Nyang teujadi di lapangan uroe nyoe keukacoan, hana pat lé meungadu nasib. Nasib peujuangan, nasib ekonomi, nasib peue mantong hana pat lé teumeungadu. Uroe nyoe ka maséng-maséng. Nyang na uroe nyoe dimanfaatkan keukuatan GAM hanya untuk keupeuntengan cok jabatan. Nyang na uroe nyoe dimanfaatkan keukuatan ideologi Aceh Merdeka untuk cok jabatan. Uroe nyoe keukuatan damai untuk cok keukayaan dan jabatan ureuëng nyang maséng-maséng. Nyang teujadi uroe nyoe syedara-syedara lôn uroe nyoe. Maka tuléh handphone-handphone nyang na syedara-syedara di seluruh wilayah uroe nyoe meusaboh. Bék neukheun-kheun keu aneuk bansa uroe nyoe nyang seusama, nyang seunasib. Nyang bék neukheun-kheun. Meuhimpon mandum. Meuhimpon droe mandum. Pike teuhadab keupeuntengan bansa seucara nasional. Seuharôh jih lôn hana beungéh keu ureuëng-ureuëng nyang ka na lam partai politik. Seuharôh jih lôn hana beungéh keu ureuëng-ureuëng nyang ka di dalam peumeurintahan. Tapi lagée takalon, ureuëng-ureuëng nyang na lam peumeurintahan, ureuëng-ureuëng nyang ka na lam partai politik, khusus jih nyang ka jeuet keu DPRA, DPRK, DPD dan DPRD, nyoe mandum hana lé pike untuk keupeuntengan nasional Aceh. Nyoe nyang sabe lôn keucam. Tapi di dalam video langsung nyoe, keupada syedara-syedara lôn nyang ikot nonton di video nyoe, seubeutôi jih hana peureulée tasaléng meubeunci. Nyang peureulée tapike adalah tamita solusi kiban cara keupeuntengan bansa teuh nyang leubeh terutama. Terutama lapangan kerja rakyat beuna, huköm beujalan di Aceh seucara adil. Bék na lé pihak-pihak nyang meuintimidasi bansa teuh. Nyoe nyang seuharôh jih taseumike beusama-sama u mandum aspek. Tapi lagi-lagi, uroe nyoe nyang teujadi adalah seulalu dijadikan keupeuntengan-keupeuntengan politik pribadi awaknyan teuhadab isu-isu, beumacam-macam isu. Nyoe syedara-syedara lôn mandum. Saleuem horeumat keu droeneuh nyang nonton, keu syedara Ambia Pidie. Nyan adalah Panglima Pidie nyang uroe nyoe mantong pike teuhadab peujuangan Aceh. Dan adindaku Abdullah Abdul Hadi Abidin. Mandum syedara lôn seubut nama, Rizky, Ricky, Hunter, dan Zahari. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum. Meunyoe lôn neuanggab hana beutôi, lôn neuanggab salah cara lôn sampaikan, tapi tujuan lôn adalah untuk droeneuh mandum, untuk aneuk bansa mandum. Cuma lôn gohlom na peuran-peuran dalam menjalankan peue mantong, maka seakan-akan uroe nyoe na u mandum nyang tapeugah nyoe, u mandum hana göt. Nyoe nyang peureulée lôn pike keu droeneuh mandum syedara-syedara lôn. Ilôn sabe lôn peumulia keu droeneuh mandum. Nyang bék lé tameupake syedara seusaman bansa syedara-syedara lôn uroe nyoe. Wali geupeusan syedara. Nyang rakan wali nyang harôh tameurakan. Nyang musoh wali nyan wajéb hanjeuet tapeurakan syedara-syedara lôn mandum. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Rakan wali dipeumusoh-peumusoh syedara lôn. Diciptakan fitnah-fitnah syedara lôn. Uroe nyang teujadi uroe nyoe, musoh wali uroe nyoe dipeumulia, dimeugandeng-gandeng, dimeuwa-wa nyang teujadi uroe nyoe syedara-syedara lôn. Nyoe panyang siaran langsong lôn syedara-syedara lôn. Lôn hana puas até lôn keutika aneuëk bansa saléng meukaru-karu, saléng meupake, khusos jih sesama aneuëk bansa nyang mantong pike teuhadab peujuangan pada nasional Aceh. Nyoe nyang dipake uroe nyoe syedara, neutuléh lumbôi telepon lôn syedara, atawa neukirém lumbôi telepon droeneuh mandum wilayah uroe nyoe. Tameusapat droe teuh. Lôn siap lôn tundok keu ureuëng droe nyang mantong pike teuhadab nasional Aceh. Lôn tundok keupada ureuëng-ureuëng droe nyang siap untuk neujalankan misi-misi peujuangan Aceh syedara-syedara lôn. Dan keutika gohlom na ureuëng nyang tem dong ikeue, lôn siap syedara. Lôn siap neutuléh lumbôi telepon lôn. Tatuléh mandum-mandum telepon wilayah, bansigom wilayah syedara-syedara lôn mandum. Nyoe dalam video langsung nyang lôn sampaikan bak droeneuh. Terima kasih, Saudara Teungku Muhammad Azhar. Saleuem peumulia lôn keu droe. Neukirém saleuem keu syedara-syedara laén nyang sigom donya. Uroe nyoe kon iéleumé nyang tinggi nyang peureulée tasanjong, tapi utak ulée nyang gleh untuk pike untuk keupeuntingan bansa, walaupun jih hana iéleumé sekalipun, harôh tapeumulia syedara-syedara lôn mandum. Nyoe nyang peureulée neusimak haba nyoe. Uroe nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka tinggi iéleumé hana lé jipike untuk naseb keupeuntingan bansa, hana lé jipike untuk keupeuntingan nasional Aceh. Justru awaknyan jipike untuk keupeuntingan pruet droe, keukayaan untuk keuturonan droe tok nyang jipike uroe nyoe syedara lôn mandum. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka nyang nonton-nonton video langsong nyoe sabe-sabe lôn tabek teuhadab droeneuh, lôn peumulia teuhadab droeneuh. Nyoe lôn salah untuk neupeurbaiki watée taduek-duek. Meunyoe neukalon lôn na nyang salah, neuteugah lôn langsong. Bék neufitnah lôn. Lôn gohlom lôn pajoh gaji dari beurangkapat mantong. Sampoe 'oh detik nyoe lôn mantong lôn pike teuhadab naseb bansa lôn, walaupun keukuatan lôn ala kadar syedara-syedara lôn. Saleuem syedara lôn nyang ka tamong, Iskandar Jalil. Nyan mandum, peu kheueh hana lôn deungoe, lôn hana muphom, peu kheueh hana lôn deungoe na neupeugah haba droeneuh uroe nyoe ngon lôn. Tapi nyang na lôn kalon adalah lewat-lewat daripada nonton droeneuh syedara-syedara lôn mandum. Jadi uroe nyoe lôn hana lôn piôh ilée lôn peugah haba nyoe. Neutuléh laju lumbôi lôn, neutuléh laju lumbôi droeneuh. Seumoga beujeuet tameuduek, beujeuet tameurapat droe teuh. Tapike teuhadab naseb peujuangan Aceh. Tapike teuhadab naseb para syuhada. Tapike teuhadab naseb para aneuëk-aneuëk yatim nyang geutinggai oleh para syuhada. Tapike naseb-naseb aneuëk janda-janda nyang geutinggai para syuhada uroe nyoe. Hana soe lé peureumeun. Nyang jipike watée ka toe pemilu, watée ka toe pilkada, jak foto-foto, ijak mandum-mandum kampung, ijak foto-foto, bak awaknyan seakan-akan pike teuhadab peujuangan, pike teuhadab aneuëk bansa. Tapi lheueh nyan ka lheueh seuleusai teungku lôn mandum. Nyang beuteupeue oleh. Jadi nyang penting nyoe nyang neusampaikan, Cep-Cep Mulyana di Dinyak teunyahoe basa Aceh, ulah nyarios-nyarios goblok. Jadi kalau nggak ngerti bahasa Aceh, belajar. Kami bangsa-bangsa Aceh. Kalau kira-kira nggak nyahoe, nggak usah komen di Dinyak. Saleuem kepada Teungku Hairul. Terima kasih Teungku Hairul. Nyang peureulée untuk komunikasi langsung ngon lôn jeuet neutuléh 0853 1451 311, lhée boh sa. Makanya Cep-Cep ulah nyarios. Terima kasih pada Teungku Adi Dharma. Terima kasih pada Teungku Muhammad Azhar. Uroe nyoe nyang peureulée tapahami teungku-teungku mandum, tameusaboh droe teuh. Tacatat lumbôi-lumbôi syedara geutanyoe, beujeuet takomunikasi, beujeuet taduek, bék lé tapanyang watée uroe nyoe. Harôh taduek mandum. Soe nyang siap? Ha. Nyoe Isa nyoe ka putôh siat, mungkin hana göt sinyal beuh. Ha, Teungku Ambia, Panglima. Neukeubah leumo-leumo telepon rakan-rakan, jeuet tameusaboh droe teuh taduek nyoe kali nyoe. Ha. Jadi uroe nyoe hana haba panyang lé.